Permettez-moi, honorable Président, de répondre d'abord en Tshiluba. Puis je reviendrai en français pour la grande audience, conformément à l'ordre, à votre règlement intérieur, honorable Président. Ndi upesha parole. Ndi kupesha parole. Merci, honorable Président. Mamu Tshifuitamfu tshia ditunga dietu fwanga mamu twasakidila wa manza ntende bua lukongu lueba ludi muela kaluyi lueba wewe to luela mu dina dia badi bakusungula ne badi kusombela mu tshima muenda wa bukalenge. Lukongu lueba ludi lutuebeja buanyi batatu bamamu bansonga badi mu malu a madimi bakutuma bakuambila buanyi nda wambila mukalenge ministre udi urepresente mfumu wa ditunga mfumu wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo uvu mukulonda henda bualu muntu mina mesi lukongu lueba buanyi katshia bashala kimba mwana ni ngasu ni ntusuyi ni miele ni maminu akukuna bua kumona mua kuya kumpala bua lumu luvu mfumu mutuma luanyi nayenza buanyi madimi badi bayenza bonsu ni bashala ni franga ya bungi ni banemba kiwewe kungambila buanyi kiwewe kungambila buanyi twambilako ngabambile bishi kibwalu kai jingwanda mununungu lungenyi lwa mfumu wa ditunga bua bualu bua madimi budi mwenza bua atuhesha bukokeshi bua ministere wetu mbwani tumona mwa kushintulula e musangu bibienzeka kumpala bwani batatu bamamu bansonga baheta bidi mwa kuenza midimu yabo e musangu bonso badi mu malu a madimi badi mukasai kali musungu wakakesa kabo ni bwa Kongo mujima mfumu wa ditunga wambi bwanyi mumvu lubila lweba nabahesha byonso bikenga bwandi omwana bwa kwenza madimu ya musangu.